tatou atunuu. Ma o le siama lea ua lea ua avatu lava ua tetele lava le siama ma ua faasolo ina le mafai ona tineia. O le mea o le mumuso o tagata e o ese ma tofi maualuluga o le atunuu. Ah, lea la se i ka kilokilo lautele i ai, o le tagata alo au o le tagata alo. La ka vaai mai i lenses o tagata, ioe. Ma te, o le a sau silasila i ai ina ua avatu le avanoa amatamea le alii o Namaunaulu? Tuilaepa ua tele ia ia boards foi ie ia ma komiti faapea ua ta involve ai. Ia aemaise foi ia o se chairman foi o mea nei o boards. Saolele lava le, le, le saunoaga a le alii, le afioga i le alii Palemia na fai ai. Ia, ia. Namulauulu Sami Leota. Sa tatau lava e onosai. Aisea? O ia o le taitai. Ia. O ia na te faafilemua mea. Ae tuu foi le saunoaga a sui taitasi. A, se i oo lava i le, i le taimi e... I afu. Se i afu le saunoaga. Ae a faapea la o le tofa lea e i totonu o taitai faapea e taitaia la le board a, le board, ka talanoa lava la i le board a le lakapi. A faapea o le tofa lea e oso atu lava taofi ma oso atu attack le tagata foi lele ia ia ana faamatalaga la e fai. Ia ou te iloa la e leai se agavaa o i ai i lea tagata na taitaia ai se mea. A, e leai se agavaa. Masalo e lelei i le, e lelei i le, i le mea tau aganuu. A, masalo e lelei ai. E lelei lava la aga ia ia i le aganuu. Ae a oo mai loa i mea ia o le taitaiga o, o, o komiti faapea ma, ma boards faapea, te iloa la e au ia. Aua o ia e tatau ona faafilemua le mea. O ia foi e tuuavanoa uma i itu uma e lua. Ona aumai ai lea o sana fautuaga mulimuli i ai i le mea lea. Ia na uma le mea lea. Ae toe fai loa isi vauga i o. O fea la le mea e, e, e sau ai la se taitaiga lelei i ia ituaiga mea? A, e leai se toafilemu la a le lakapi e maua ai, a o ia lea e saofai ai i i o lea ua taitai. O le a se, o le a se aoaoga na maua mai i le toeaina? O le aoaoga lea na maua mai le toeaina. A, puleaga ia ia i le taimi e oso mai ai ma attack tagata. Aua e faapena le, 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 le faiga avea a le toeaina lea la ua vaai ai i totonu o le Palemene. A, masalo la o le aoaoga lena lea e tuu i i le aualii ia. Lea ua alu uma ai lava le aualii ia. A, ia au ia, faatoa sao lelei le, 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 le faamatalaga la na aumai e le, le afioga i le alii Palemia. A, tau ana onosai. O ia o le taitai, tau ona onosai. Ia e leai la se tofa faapea e, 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 e mafai ona soina se, se pule o se, o se tulaga faapea. A, la foi e talanoa sao mai lava ia, ia e foi. Ia, ia se tama ia o George Latu. A, te i vaange ia Sofa Matai. Ina ne i faitau mai lava le atunuu faapea tatou te tulituli apu le toeaina. Leai. E le o tatou te le ia la vai la lea tatou lea tatou vaai tino i faleaoga. O ana faleaoga ia. E, la, la, e, e, e le faapea la o, o tatou taumafai e fai atu, leai. O lea tatou te talanoa i fua o ana galuega. O, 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 o ana followers ia, o mea uma na ia faatino, o lana gagana, o lana tautala, at the end of the day, he refused to leave le, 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 le nofoa. Lea la o tatou tilotilo, te le iloa, le a se faaiuga o le latou ananafi? Le a se faaiuga, aua lea na o, na alu ese le Kapeneta, ae aumai ai le poloai faamolemole, la matou faatali mai. Ua tau maua la se... Tusa e le o aumaia i luga le ata atoa o le mea. Ae na ou faalogo na vevela ia, ia fetauaiga o, o faamatalaga. Ina ua o ese atu na o le Palemia ma le Na o na o le Palemia ma le... Ioe, uma loa ia, ia Matafeo ma, ia ma Namulauulu, ia ae faapea foi ia si au uo, a, si au uo Faleomavaega. Na uma, uma loa le toatolu na, ia ae pingi loa le isi toalua. Auē. A, Tapini loa posini ma ma ai le isi tagata lea na pigi ma posini. Ia, o le tama tuai foi lava o le o le o le o le Manu Samoa. Ah. Manatua foi oe Leota, o le mea lea na tupu ananafi, o sui o le lakapi Samoa ma le asosi o tama tuai o le Manu Samoa. I faaupuga i faaupuga sao lena. O le asosi o tama tuai ia ma le ma le lakapi Samoa. O i ina la lea na i ai le vesiga ia ananafi. Ae pei ona ou fai atu uso, ta uso atu lau Afioga Leota. E le faapea o se tatou ita i le toeaina. Ua, a faamatala foi lona lautelega, leaga o ana mea ia na fai. O ana faataitaiga ia, o ana faleaoga, o ana faaupuga, o mea uma ia na faia, lea ua alu ese au mafatia ai i le... Afai la gafe mai ngā tamaitiiti alu ese Tuilaepa fia miliona ngai e lakapi. E alu ese atu Tuilaepa. Nga o tulaga le povi le totonu i le... E moni a le ta. Ioe. E matua leai a. Lea la ua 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 vaai, lea ua sau le le o le kamupani le na ofaina le 3 miliona. O le company insurance le pe president ai ea le alii o Namnaulu. Ah, 3 miliona. E le taitai gafatia e se 3 miliona se tupe e operate ai le tupe e operate ai le lakapi a Samoa kapega ai mo le World Cup. Le taitai gafatia. Ae o le mea foi lele na vave aga tapuni e lau vaega ia se alii o o Namulau'ulu. Ona ua faalogo atu, ua, ua, ua pei o lea ua aumai uma i luga e Namulau'ulu. Tasi lava le mea na ou pikia talatalanoa ai. Tasi lava le mea na ou pikia i le mea lea na avatu e le alii o Namulau'ulu. O le Constitution. Leaga o i ina e i ai lou talitonuga, ua tusa la pe sui o ese ae tumau le Constitution lea. Toe faita i ai le lumanai. But o le uiga o lau tala, tilotilo le Constitution, leaga e i ai foi le Constitution lakapi ia. O le faavae lea i le lakapi, o le Peresetene ma lana board, pei o la, o le Peresetene e i ai le pulea. Na te pulea le lakapi Samoa. So o le mea la nga e tatau ona amend. Tatau ona amend ia le mea lea le Tulafono lea. O le a? Aveese le mea lea, tuu loa i ai. Any member of parliament not allowed in here i le mea lea. O le a le ituaiga faaupuga e i ai, e aua ne i toe saofai se MP tonu o le o le foi o le o le lakapi Samoa. Mea la nga ke talitonu o tatau ona sui muamua. Aua e tusa pe mafai ona sui, ae mafai lava ona o atu foi isi tagata toe taumafai atu le tatou o i le Tulafono. O le a le mea le lesipela ma le Tulafono? Ae afai la e popoto, ia leaga o le loia lea e taitai. E tatau foi la ona tilotilo le loia i le mea lea, a ua maua loa se tonu, amend loa ma le Tulafono. I totonu lava ia o atunuu ia e tatou te i ai, e te MP loa. E alu ese uma ma mo mea o, fa, o mea ia i ai fundings ma mea uma ia e avatu i agencies ma mea na. Ah. Leaga e le mafai ona e nofo i o fai mai le fai mai le tonu o le o le tupe e aumai agai i. E koe sau e koe nofo atu i e talia le tupe. E le o le faiga lena o le mea. That is conflict of interest. Tusa ua e koe nofo a oe ia ma koe fai le proposal e aumai ia oe e tago e run le mea lea. Ah. I atunuu la nei nei, e ke alu loa i totonu o le Palemene, e alu ese uma ma tofiga o le o mea ia o a foi, o faalapotopotoga ma a. Leaga e le fair foi lele i tagata ia lea e taumafai atu e avatu latou proposal, ae na o lau lava kamupani lea la e tago e ave i ai ia le o la e te nofo mai ai i o. A, e pei o le tulaga lena o lea na taumafai atu ai le Palemia i le aualii ia i ai i le Palemene, e o ese mai ma le mea. Le uiga tonu lava lena o lau tala. A, e le mea na ala malolosi le aualii ia, la e latou te iloa, o le Tulafono e pulea e le Peresetene. E, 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 e latou e tutoatasi le mea. E le se mea i lalo o le Malo. E le, e le mafai ona aapa i ai le Malo. Na e malamalama mai le afioga i le Palemia. O i ina la le e i ai lou talitonuga, o i ina e tatau ona target muamua o le Tulafono lea. Ia, e pei o mea e whinga i le Palemene. Tulafono. Aisea, leaga talitonu mai le Tulafono lea. A o ai na faia? O tagata ai o le, na faia e Samoa. E le i faia atu i fafo e le IRP lea. Na fai e tatou tagata i le taimi o Tuilaepa. O mea la ia e tatau ona tatou tilotilo i mea na, na matuai fiu le Malo o Samoa. Saofai atu le aepa ia pei o le sifi i totonu o le iniga Samoa. Le tia, leaga la saofai i luga o le mea lea, Tulafono. O ia e pule. O le Peresetene e pule. So whoever will become a president. Mea foi na tau faafaigata le alii o Sami Leota. Ia. Ioe. A o ia la lea na mamulu atu ananafi lana tala. Tatou tilotilo la, tatou muamua la sui le mea lea. A o la e malamalama lelei ai le loia. O le foi saofai i autafa ia, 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 ia Pali John Taimalelagi, o le loia le lakapi Samoa. O i tonu lava e tatau ona tilotilo muamua i ai. Sui le mea lea, sui o ese uma loa ma MP, sui faasa se MP koe sa. O lea ou te taumafai e na ou alu le la sue, sue i mo mea o, o le atunuu nei, o le atunuu o taaloga. So far ke le fia sue se MP po se tagata se politician o involve i totonu o mea o taaloga i le atunuu nei. O lea na ou fi, o lau galuega tele na fai ena po ma so far yes. So, yeah, E leai ma se isi e oo foi nei i le atunuu nei. Leai ma se isi e MP ae alu e alu e nofo mai luga o se mea faapea. O le tulaga i lau vaai atu i ai Tuilaepa i le o le mea foi lea e faaletonu ai le latou o le tagata foi lea e loke mea ia. Ona nofo la ia lea ma aumai fua le faataitaiga i le isi tagata. Ua lea fai atu ia le e tau tuakoko foi ia. A lea fai tonu lava foi le tagata o lea foi na tau tuakoko foi na ia ia i le lakapi. A o le fesili la, ae a la oe? Ae a oe e le faia le tala? Yeah. O le a le taaloga na e taalo ai e te silafia ai le mea lea o le tau tuakoko? E ala la le i taaloga. Ia o le tuualalo la lena le fai atu i tagata nei. Yeah. Ia fuafua lelei o le soka i inei. 800,000 le mea na ave e le isi pelesitene na i le soka a Niu Sila. Step in mai a le Malo tuli. Koe totogi atoa lava le tupe. E oo mai le taimi nei, o la e toe togitogi e le tagata lea le tupe. E le i faatali le Malo faapea se i fai fuafuaga a le soka, ave i totonu o le a foi, o le Oceania, na ave lea i le Oceania i o i le FIFA. Lea, step mai a le Malo tuli loa. O le isi la point lea Leota. E taumafai e back ai le taimi lea ta te talanoa i ai. Pe na e tamatuai o le Manu Samoa, pe leai. Ae laugatasia uma tatou i le mea lea. Te iloa e te masii loa i le au o le atunuu e te iloa e te alu. E te iloa the government of Samoa is behind you. E te alu ma le atoatoa. E te alu ma le agaga fiafia o lea amanaia oe e lou Malo. Na i ai taimi na faapena ai le au a Samoa ou te tautino atu ai le i aapa mai Samoa 1982. Leai ma even a penny a le atunuu. Mea le le galo ai le malo lea o Alan Gray. Malo lea o Seiuli Paul Wallwork. Out of their pockets. O taga tamalo o nai faipisinisi ia. O le camp, na matou o a matou ma ave meaai e tausi ai. Leai ma se sene a le Malo. E ma se mea. E o foi la le au e tua, na omai i Fiti, e o ta te faalogo atu lava pe mamasagia le o. Pe le se au o lea i ai i tua, ae toe te iloa, e iloa loa lea e i tua le Malo i mea uma ai. Tatou te o loa o tatou o properties a le Malo. Tatou o mea patino, mea totino a le Malo. So le mea foi la na tau tilotilo le aualii ia. Le aualii ia e nofo nei i le lakapi Samoa. Ioe. E le mamalu ni mea ia latou. Ia. A o foi la players ta le tagavai i atunuu i fafo. E le lagona latou, e te tu i le malae, e te tangi pe a ta le aisea, lou atunuu la e matamata mai. E le mafai la na oso le ka mafaufau ma gatua le pelesitene. Ka ke le magatua ka taimi lea. E pau lava le mea ka te manatua, o lota laueleele ma lota laufanua. Saolele lava. Ioe. So le uiga la lena tala e fai, lea la a ta talanoa i le background, leaga sa ta i ai le mea lea. E le, e te fai atu le oga i le valu, lea faalogologo mai, leaga na matou o faatasi ai ma Faleomavaega. Matou pau lena o le au o le atunuu, e leai se patch. Leai se tupe, leai se tupe e fai ai le uniform. Na matou o kelegoa na le blue, blue jersey. Talofa. E o matitiva uso. Matou o atu i Fiti, matou nonofo le, le, e nonofo uma au i le hotel, matou matou nonofo i le a foi, i le faleaoga o le high school i Suva. E vaai la outou i ai. E matautia, ae tufa mai matou alauni pau nga o tupe matou pocket allowance, a 100, 170 ma tupu. Vaai. E le, e ese, le, a, to, mau ke o ma loka iloa, so le kafio lae le Malo, a, e le o, e le o lagolagoa matou e le Malo. So o se, o se lagoga ka ke faalogo ifo e le o, e le o, e, e, e gotouga ifo i lota loto, a, e le o, e le o lagolagoa ia le, e, e, e le Malo. Ae ina ua tupu pea le tupu pea mai loa o lea ua lea ua i tua le Malo o le au taaalo a Samoa. Ia, ona e lolo laia lea. Mafanafana mea uma. A. Saolele. Ia, e oo lava i le e oo lava i le i le mea lea na ave ai le 3 miliona lea. Ua leva ona taulagi mai e le toeaina ua leai se tupe. O le mea lena na ala ai ona le avea i tua le. Ae na ona iloa e le aualii ia lea ua aumai le tupe mai o, lea la a step in le Malo, feosoi mai loa, fai loa le, le tournament ma toe tuu i ai ia, ia, ia mea o tupe ia i totonu o au ia a, a itumalo ma au a nuu. A. Ia na pue mai ia ta foi le leo la e, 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 a, a Posini ma, ma Namulaulu lea Leota. O le ka pue mai ia ka o la e, e, fo, e fai foaʻiga. A o le le vai anga taatia le lakapi ua leai se mea. Ei. A, ae aga le kupu nei le mea lea, lea ua vaai atu o lea ua aumai le, le tupe mai o i Australia, lea ua toe step in le Malo e aveese latou ae toe fa, ae toe fou ae le mea. Nonofo loa ma aumai loa ma le 3 miliona lea e tauala mai la i i mea ia. Ia ona omai lea o latou ia toe fai ai ia, ia fuafuaga o le lakapi. A. Ei, ei. Aua o latou la e nonofo i luga i o. Ia, a o fea la mo i ai tupe ia e aumai mai o i le World Rugby. A. Aua o le soka e faapena. Every year i le vaitaimi ia o i ai se toeaina ia o Toleafoa ia Tautulu. E avatu ai lava le, le tasi 1.1, 1.2 million Amerika. I le soka. A. E ok loa foi faapena le lakapi, e le oo i se 1 point fia ae, ae i ai le tupe e avatu i ai e le, e le, e le World Rugby. A. Ia, ou te le iloa la po o fea le mea ua agai ana i ai nā, nā tupe. A. E ese lou faanoanoa foi lele, ua pei o ni tamaiti le aualii ia i le finauga. A. E, e toe laulau, ia ae manaia tele le, le, le faatoatoa mai e, e, e Matafeo, ma lau mai la au ia la a pigi ma Samoa. Spain. O au ia, o au ia e le i ai ma se au anga onoono ifo i luga i le, i, i le, i le tulaga lena i Samoa i le vaitaimi la. A lea la au Samoa e o tāʻalo ma au nei, pei o la faatoa toe amata ona tatou lakapi. O le mea sili ia. Mea sili na matana le ota o, o au ia faatoa lakapi ananafi. A, o au ia na lakapi. Ia le ua, le ua tatou tāʻalo. E a fua i lea. E, e, e leai lava se isi e tuuaia. E tuuaia Sailele. Ioe, tuuaia Sailele i le, i le, e tele mea leai sana tupe, na ave i totonu o le lakapi. Ae la pulepule ku me ku lakapi. O le ngau kalongo aku le mo le mea o le constitution. O se mea o le lalolagi nei, ka alonga, o le a lava le mea, e fai faiga faavae. Ia. Blueprint le e mulimuli e so se mea. A faavalevalea la ka le iloa pe o le alii lea o le auga sili lea o ke vaai atu i ai. Tagata sili na faavalevalea le ia aoga i le olaga atoa. E na ke le malamalama i le mea o le mea constitution o faavae i totonu o so se so se mea lava. Taaloga, o le a, e i ai ona faavae maumaututu. O ina e fua i ai mea uma. Ua tusa la pe faamavae le tagata. Tusa pe faamavae ia Tuilaepa. Ua ina faamavae le Tuilaepa, ae nofo Tuilaepa ma appoint. Ia. O e tasi na ata e tatou te tilotilo i ai. E le i aumaia Tuilaepa i luga faapea, ia o age e fai se fai filiga po o le a. E ese le mea o le filiga, ese le mea tau o le tofi. E te manatua foi la o Papa Stui na tofi e foi, e tofi la. Ia. E le i fai e se filiga, e le i filifilia e le Palemene o Samoa aua e tofi e le Palemene. Na appoint sao ai tofi lau. Na na laina pale mai ia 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 le toeaina lea i le tofi Palemia. E le i fai se filiga. Lea foi la ua uma ua ua faaseetuagalu mai i, ua ona iloa lelei ua leai se tupe. Mea i ese loa. Ae appoint i ai le alii lea. Aisea mea na ke appoint ina, leaga na ke iloa e mafai na sau ia Namulauulu e aumai tupe a le kamupani la na fai e fai le Ae sau la le alii lea o le uga sili lea le faavalevalea le faale le HRPP le i luga o le ta talanoaga. Tasi lea matua le iloa se paupau. Si lea tagata matua le iloa se paupau. So le, o le mea muamua lava na i sui o le constitution. E pei o le mea lea kau ke vavao ai nei le Palemene. Ia. Tatau ona maua le 2/3 e sui ai le constitution. E sao. Sao lelei ia. Rugby. Exactly the same with rugby. Mea na ka fili saunoa ai Sailele. Mea na ka fili saunoa ai Sailele i le lakapi. Ona la na ke iloa le mausali le constitution. O ia e pulela. E tu toatasi, e tu maoti, o le kamupani tu maoti. E le se mea ia ia le Malo. A o le mea lea e taumafai atu ai le Malo, e le matou te le aia atu. E matou te le aia atu le Malo, ae leaga a tou o la i fafo, e le taua o se aulakapi a Tuilaepa ma se aulakapi a le board. No. E o o le au a le atunuu. O Samoa. E leai e ma se faafiapoto e faia i le mea lea. Leai ma se faafiapoto e faia. E tatau la ia, e tatau ia Namulauulu, e tatau ia Falemavaega si au ua faalogologo mai. E tatau i ai foi i le alii lea o Leaana, amanaia le atunuu. Leaga i se a? A oo ina tuu i tele tatou e le atunuu, ia o mala e oo mai ia tatou. Faapea ai toeaiina lea, tuu i tele le atunuu. Ia, lea ua faasevaseva ai faapea. A faiaiga ia Spain, Ia. E faiaiga Samoa atoa. Ka ua koe a ma kākou nei le i fafo o Samoa. E faiaiga Samoa atoa e le faiaiga nga o le, nga o le board a le, a le lakapi. E kau atoa pei o lau, lau saunoaga lena. E kau atoa ia Samoa, e le kaua nga o le board, e le kaua nga o le peresetene. Ia. E kau atoa, a faiaiga ia Ukraine, o Ukraine faatoa taalo lakapi nei ia. A lea ua, a lea ua, fa, ua malo Ukraine ia kākou i isi taaloga. Malo Spain. Sau i le 7, o le mea e tasi. Ese la le, le, le faatamala o le, o le, o le mea lea i ai ia, ia le aualii ia. La ua tafili saunoa latou ia i latou faaiuga e fai. Ae galo ia latou, e aafia uma lava Samoa. Malie. Auvalea atoa uma lava Samoa. Ua iloa le mea manaia lena i aso ia o matou, o fai foi faa-ambassador matou i totonu o aoga i mea nei o taaloga ma mea. O le mau lava lea matou tauavea, lea e i ai lava le tusi lea ia au na tusia foi i se tasi foi o tamalii o le atunuu. E a le tusi lea a le tagata lea e faapea, a e fesili i le tamaitiiti foi lele lea ua in trouble i totonu o le aoga, e te le alu atu e fai ai. Sele, o le a le mea ua e fai ai le mea lea? O le a le mea ua a? E le taitai ona faalogo le tamaiti Samoa i le ituaiga mea lena. E te fesili loa i le fesili lea, O fea o Samoa e sau ai ia kou aiga? A, ku loa i ngā ma le tamaitiiti. O ai le igoa o lou tama? O ai le igoa matai o lou tama? The identity. A, pei o le mea lena, e ka'u atu loa i le tamaitiiti, nofo loa i ina. Ua na te iloga lelei ia, o la e na te represent ina atoa uma lona aiga, sau ai i le lotu, sau ai i o i le nuu, sau ai loa ia Samoa. A, e faapena uma la le lagona lea i ai i ia tatou nei. A o le aualii lea e tu i luga i o i mea la, oi e leai. O le power lava la e manao i ai. Moni. Moni. A lelei, o se leaga o lau taimi, o lau taimi leaga lelei ai. A leaga, fai mai, leai leaga o le Malo, leaga o ai, leaga o ai. O le aualii ia tuai o le ua omai taumafai e toe take over le mea. A, e le o i ai la se agaga foi lele ia faia ia lelei mo Samoa, ma tau atoa ia Samoa. Manaia. Ia, ia o lau ngā koe soso atu i ai le tulaga lea. Ia, ou te momo, ia, ou te faapai atu i si, ia Leauga Sile. Faamalulu atu uso. Ia, ae lelei na aumai sau fesoasoani i le tatou mataupu. Le, o le, la tapa'i ai i le mea lea leaga o lea na taua e Fale Mavaega. Tatou te le i omai i i tatou te talanoa i mea na tatou omai e saili le vaifofo. Ma o i o le ute lea o le mea lea. Tatou te omai e saili. Ae afai la o le sailiga lea o le vaifofo na tatou vaai ananafi, e le se vaifofo la le mea lena. A o le a le vaifofo lea e taumafai atu ai? Lau lea pitolaau. Te le iloa foi po o le a sau. O le vaifofo sao lava. O le ata lea ua taatia mai luga, ua tu 20 le tatou au. E leai ia ma se isi mea toe tele ni tala. Leai se isi mea. O fea e fua i ai le mea o le vaifofo? Afai o lea ua tu 20 ona o le tou taitaiga, then remove yourself. E sao. Sao lelei. O ai lea na tu 20 ai, po o ai lava ma ai, pe toafia i totonu o le mea lea, o lou taimi, lea ua taoto ai faapea. E 20 tausaga, pe 30 tausaga, pe 100 tausaga. A o le taimi o ai, o le taimi o oe, then you better leave. Na tilotilo mai lea, o le a le mea lea e manao ai le atunuu? Fai mai le majority, kau ke o le majority, numera. Fai mai le majority o Samoa. Se ua leaga le au o outou na i totonu o le Palemene. The politicians. Po le, pe na, le, pe na lelei, pe na leaga. A o le vaai a Samoa, o le taimi e te involve ai mo mea tau, leaga lea la leaga atu ai ma le upu politiki. Politics is not a bad word. Ah. A leaga lea ua, ua, ua vali atu ai i le vali lea, o le a le vali? O le taimi, na tu 20 ai le au o le atunuu. O le tou taimi, na leiloloa ai tupe. O le tou taimi, na faapea ai ma faapea. Lea la ua, ua alu ese lenei, ua leai se tupe. Tua, leai se tupe. O isi mea uma i tua faapea ua faaletonu le IRP, faaletonu le fea, faaletonu le fea, leai. O le vaifofo tou te suea, outou ia le fai atu le atunuu, e le tatau ona outou i ai i ina, usitai. O le vaifofo la, o ese. Ioe. Ia, ia, ia tupu ifo le loto o latou. Ia, ia i ai le, ia sink in i le mafaufau o latou nei. Oh well, o matou la le ua tu 20 le au o le atunuu. Tou te iloa au, au football i nei. Ma mea o au ie. E sosoo loa ni tausaga se lua e oki ai le coach. O komeki lava sa ua sack. O le upu na whaanga o le sack. E lelei lai tagata ia ona resign. Lolo le fai atu o ni lakapi uma a Samoa. O ese. Ua tasi la le mea tatau ona solid. O iuni lakapi uma a le atunuu. O sosi nga tatau ona malosi. Malosi, e tele atu le malosiaga o Pelesitene o lakapi uma a Samoa, nai lo o le Pelesitene ma lana board. Aisea, o ai e tua i tagata nei? E tua i Pelesitene o sub-unions. A oo foi la na solo tetee sub-unions uma Samoa, e le mafai e gata ia tu. So, o le vaifofo la ka kilokilo mai ka ua le ka ua vaai le ta ua polokalame. Tolu lea, PMs, I mean, MPs, Member of Parliaments, please remove yourself. Lea ou te iloa o lau uo mamae. It's like a brother to me. Ai le mafai na vaea lau uo. E mafai le sue le vaifofo o le mea lea. A uma loa le mea lea, o le mea muamua e tilotilo i ai Leota, amend e loa ma le constitution. Aua le vaifofo. A faapea e o ese tagata ia, ae le suia e le amendinga le Tulafono, e toe omai foi isi tagata o le MP, toe omai foi isi MPs i le lumanai, toe saofafai ai i. Ae a sui la, ae po ai lava e toe o atu kilokilo, kilokilo le Tulafono. So le mea malosi lena, ma o i ou te talitonu, o i e tatau ona taoto ai le vaifofo fale mavaega lea na e talanoa mai ai. Mea muamua, a faafogafoga mai o le uso, ioe, sao. Na tou o atu e saili le vaifofo. Ae le maua la le vaifofo i le tou fetotoai. E le maua le tou fetotoai. Ioe, ua pei o le mea lea na oso ai Namu Lauulu, tapuni le mea. Ona ua faalogo atu Namu, kamata na matatala i luga mea na faaletonu ai. Lea la na fai mai, e le tatau ona tau ona lagalaga mea ia, o le faalogologo le Palemia. Lea foi na saunoa i fale mavaega. Leai. O lea ua saofafai mai o le iugila o le Malo e representinga matua. Parents. E tatau lana faalogologo parents i le mea lea e faaletonu ai le fanau. O a mea ia e faaletonu ai tatou le fanau. Reveal i, and then that's a vaifofo. Uma. Amend le Tulafono foi o ese ia i latou ia toatolu. Na fai loa laia, fai fiafia loa. O ma le malie o le loto. Nonofo. Ae a o ai foi la la pale mai e vaai le mea lea Leota. So, ua le faakunukunu ma le mea lea. O lea ia uko, o lea ua o ese le fiafia ia MPs ia. Na e o mo ia ua reconcile ma fai le reconciliation. Ae le mafai, so kākou we humans, kākou tagata ola. O le i la, motivate ai tagata ia matafeo ma latou. E motivate ai latou i, okay. O mai tatou faia le mea i sili. O le lelei tatou te faia, o le lelei foi nā mo Namu Lauulu, Faleomavaega ma latou. Vaifofoga e lau kilokilo. Ia, tailo, e saunoa po la su. Ua maanaia lava o le mea lea ua oo i ai le ta talanoaga ia ma le mea foi lea ua e saunoa i ai. Afai e i ai ni alofa o i ai i totonu o MPs ia, Ia. O la e o e saofai mai o i totonu o le Palemene, ma fesoasoani mai la i le asosi lakapi. Ia. O la'u lena tuualalo i ai, aua la le omai e nonofo i luga o le board lea, leaga e faigata ia latou ona aumai i o latou finagalo i totonu i o, ina ia maua ai se seleni lelei e pasia i totonu i o le Palemene e aumai e fesoasoani ai i le lakapi. Leaga o lea e nonofo atu ai i i. Ae o la e o e nonofo mai la i o, aua ne i toe involve i mea a le lakapi, ae o la e o pe a faapea e i ai se alofa ia latou ona o lea lea i o, e tulei mai le latou side latou ia i totonu o le Palemene, ina ia toe faaleleia le lakapi. O la'u lena tuualalo foi la lea ua avatu, o le taua foi lena tuualalo, e tutusa lelei lava ma le tulaga lea e te saunoa i ai. O ese mai la MPs ae o la i totonu i o e o e tulei mai le mea lea. Na vili mai ia te au ananafi ia se tasi foi o tama tuai o le Manu Samoa. Ia. Ia se tama lea o Peter Bolt, Peter Vaa. Ia, ia. Ia na talo atu ia Malisi. Ia, faaali mai foi lona ia foi le fiafia i le finauga lea na fai. Ah. Ia. E fai mai foi le uso ia ana i ai, e fai lava lana tala i luma o le Palemia. Ah, e uiga la i le taimi lea ua i ai ia le Manu Samoa. Tusa lelei lava la ma le lau saunoaga lea na fai mai. Ia. E oo i le isi tausaga, leai se mea a le Malo, leai se tupe a le Malo. Ia. A lea o matuai kigaina i o i taaloga ma mea na. Ah. Ona o lea, o le loto nuu lava. Yeah. Alu lava e fai le fatu ona o le loto nuu. A o se upu ia o se mea aoga na maua mai, e leai ma se mea e tasi. Ah. Leaga e le o, e le o i ai i tua le Malo. Lea la ua oo mai i le vaitaimi lenei, o lea ua taumafai le Malo e toe omai e toe opogi le mea lea. A o le a le tulaga lea i ai? O lea lava e lape ai totonu i i i le vaega lea e le le run ina i le taimi lenei. Ia, o lau foi lena toe soso atu i le, i le uso ia Namulau'ulu, ia, Fale Mavaega, ia, aemaise foi Posili. Ah, finagalo malilie, ua tatau ona faa faasee tuagalu. Ua i ai le coach a New Zealand, Robinson, a All Blacks. O le tausaga lea le, le avu, le World Cup. Ae sack nei a le tausaga lenei. Lea ua sui le coach. Ah, e le i vaai ia ia Niu Sila i se tulaga foi lele e faapea, se tuu ia le tama leaga lea ua latalata i le World Cup. Leai. Na ona faaletonu lava ona results mai o i taaloga ia na i ai. Ia a la e maualuga, la e sili laitiiti lava aga, aga malo i faiga. Yeah. Ae faatoa oo lea o le All Blacks i ni faiga foi lele ua tele lava faiga. Ah, toe oo atu ni ai a se au e faiga ai. Ua oo lava i luga ua pasi, ua pasi ma le 40. Ia ua iloa koe ngā aiga i le All Blacks o le matua iloa o le All Blacks pito i sili lea na maulalo. Pe a faapea e pasi ai ni ai e 40. Ia o le ala lena. E le i vaai la Niu Sila foi lele, o lea ua latalata i le World Cup e le tatau ai ona aveese. E aveese sao lava Niu Sila, a o lea ua toe tuu i ai le isi coach. Ia, pei o i ina lava, pei o le te naunau lava Leota ina ia uma atu ta itula o le ta polokalame. Ua i ai se faleaoga lelei mo faafitauli ia. Ioe, ina ia, ia mafai, e manaia foi le interact mai ia le tatou, ia le tatou, manaia foi le manatu o si au uo lea o Jenny Paterika. Ia, ia. But e manaia Jenny le manaia tele ia in line le Malo ma mea le, but the only thing, the only concern i lou talitonuga i le, le, o lou ke tilotilo, e atamai tele le afioga le afioga i le alii Palemia. Ia. E atamai tele le afioga i le afioga i le alii Palemia i lana soso mai totonu o le mea lea. Aisea? E tatau ona tatou tilotilo po le pei ona fai atu, tatou tilotilo muamua ia remove tagata ia toatolu. Tatou tilotilo la ia e sui le, e amend ia le constitution. A o le mea pei o le manaia le mea lea e aumai foi e si au uo ia Jenny. Ia appoint mai loa e le Malo ia se board foi lea tagata. E pau lava le concern ia te au i le mea lea nai paaga o lo o mafuta mai ma o lo o paaga i le mea lea. Leaga e tatou te tilotilo ai o le o le tatou lava Malo o le Malo temokalasi, democracy. Ia, ia. E pai loa le Malo i le mea o lona tofia o mea ia. E tatou te tilotilo i ai ua le temokalasi loa, ua communist. Ioe, o lea ou te manino lelei, ou te malamalama lelei, o lea aware i ai le alii Palemia i le mea lea. Ia. But when worst come to worst, Ia. O lea ia se isi mea e, and then, mafai mai lea le Malo po o le a se faaiuga. But the government never, ever, ona latou tofia se board. Pau le mea aumai pe fai ni applications, apply tagata e o i, i positions ia. Well, e mea ia run ai mea i nei atunuu. Ae le mafai ona apa mai le Peresetene e faapea a mea o le a faapea le NFL, a mea o le a faapea le... Ae e taua, e taua pei o le faatamā ia o le Malo. Ia. A oo ina faaletonu mai, faapea mai le Malo, tatou fono, omai tatou, e manaia ia o le part a le afioga i le alii Palemia lea na fai i le mea lea. Manaia. Na oo loa foi ina vevesi, manatu le Malo o le a matou faasetuagalu. Ia. Faamoemoe atu lo outou tofa faale-Atua e fai ai mea ia. Ua nei. Ia, ia la e faatalitali mai le Malo. O le a lava la se mea e tatou te oo i ai, pei o le taua ia te au o le ta polokalame Leota. Ia uma le itula o le aso nei, ua i ai se ta sao i le faafitauli lea. Sao lele lava. Ia i ai se ta sao i le faafitauli lea. Aisea? Se leaga na alu ai le afu. Na tatou afu uma i nei mea le tautuaina o le atunuu i nei mea o taaloga. E i se mea e maua ai na o le malepelepe o tino ia e maua ai. Lea ua aeae tupulaga o aso nei. Lea ua tausi ai o latou aiga. Ua ola ai a latou fanau, ua, ioe, o a latou galuega ia, le lakapi, le mea na tatou ui mai ai. Ana leai, without yesterday, there's no today. Ia. O le a le galuega a tatou e fai nei, tapena nei, mo taeao. Toe pei o le mea na e tilotilo ai ta polokalame i le aso uso, ia, o le a le mea, ia maua se ta sao, ia fai se ta sao i le faafitu. Mataga ia solo le pisa i luga o upega tafailagi. Ae te iloa le isi mea na tau i lau vaai ananafi, o le media. Ia. Talamua. E aoga le mea lea lau talanoa atu ai. E vaavaai foi le media. E a le media? Toeitiiti lava uma saunoaga a le isi sui o la e tafia faalogologo, e le lagona. Aisea? Tafafa atoa tele le fale, ae tasi le mic. Mai ese taua o mea, e le te fai atu, la e foi faafogafoga mai le pule ma le, o mea o, it's all about preparation. O le tapenaga. O le ala o tilotilo, oka se fale, tele le fale, toe tutumu uma i tu e fa o le fale. Ae tasi le maiki e fealuai i le fale atoa. Afai oe, sa tatau ona fia, lua maiki i, lua maiki mai o, lua maiki i, lua maiki. Toalua ni tagata faigaluega e feoai. Fai foi o mea ia o faleaoga uma lava, o le aoga ia o tatou tautua ma auaunaga. Ioe, leaga aisea, sole la ka oki ka fia faalogologo o ai si upu ia fai mai. A faatoa oo mai koe ki uma. Ia, sono ia, sono ia. E sili mamao ai mea ia e fai o le o road show. Ioe, ioe. Te alu atu i o, o la ua leva ona tu mai le maiki o. Oso ifo i o, la ua taamilo le isi maiki o. A o professional la media sia tagata nei. A le matua faaletonu lava i mea tau maiki. Ia e manaia foi le ta faamanatu lea ua ave i ai. Yeah. Manaia le faamanatu lea, aua ou te iloa, e le o tau tele i ai se mafaufau o se isi o le aualii la. Ae manaia le faamanatu lea, so o se latou mea lava la e toe fai, e tatau lava ona lava mics pe tailua i le, i le itu. E pasi atu foi lele mai. Ia, a o le mea lea i ai, sole, e ka moe atu lau tama lea i i e oo atu i o, ua, ua tiki uma le tautalaga la i o. A le la ka oki le ka fia iloa po o le a tonu le mea lea. E le iloa po o palauvale, a o lea ta te le lologo atu i. Ae manaia le faamanatu lena atu i le epa. Manaia tele le faamanatu lea ua e aumaia. Ioe, tatou te toea, ae aoga tele. O tasi nei o faleaoga lelei lava mo tatou uma lava le media. Aemaise lava i latou o lo o faapea ona as professional presenter o mea nei. Ia e tatau lava ona lava saunia lelei a latou mics ma latou mea foi e fai. Pei o lau na toe tuualalo atu i ai i si vaega lea e faia ia le vaega lea. Tusa pe uma le ta polokalame o ta o ta talanoaina le lakapi, ou te talitonu lava ua talafeagai. O vaai la a Leota. Ia. Malie, o si uso lea, o si uso foi sa ma, le ma taimi faatasi le, i le Manu Samoa, le au o le, e te iloa, e te iloa, Keli, Keli foi lea sa loka mai i Moata. Ia, Tuatagaloa. Ia, Tuatagaloa, na, le ese Tuatagaloa, le au pepe. Le au pepe. Le au pepe, le sa loka mai. Ia, ia, ia. Lea na fai mai lana tala, o le tou na sami Leota na muna leai ma se eseesega ma Tuilaepa Sailele. Ia. Ia ua vaai la i le faitau atu o le atunuu. O le faleaoga la lena. Ioe, faleaoga. Ae maitau lava le atunuu. Manaia tele Tuilaepa ia le faamanatu mai lena. Na e maitau ia le atunuu. Ua faamaonia ai la ta faamatalaga ia e fai. Ia, o aoaoga ia a le toeaina na fai i totonu i i. Ngā tonu lava. Ngā tonu lava. Lea la ua leai lava se eseesega ma le o a le aualii. E aua ne i feika mai tagata faapea a mea kau ke kukuli apupu. Leai. E leai. E ngā tonu au e aumaia, ma e sao lelei. Sorry.